Skangther wo Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe ye joto no nainai rao no khaphang ni hambai yaphaih ou, akhe Isor ni mmung bai nang joto no khaphang ni khakchangmo pho ma yaphaih ou, bo channel no nang naisaomo ni baoh ye. Isor nang joto ni sahka asirbad khe ri thou. Akhe tini wo pho Isor ni kautma uchih khnalaiphi ya nai ni baoh panda wo, akhe Isor ni kautma no chounglaiphi ya nai ni baoh panda wo, khaphang wo Isor ni kauthai tongmo no srahha khnasaolai nai ni baoh panda wo nang joto no Isor ni mmung bai khe ang kabo ja ou. Tini yo Isor ni kautma chung salaima khe, kauma ang saikhouhmo khe, Isor no khaham rimo hingmo se. Isor no khahammo, khaham rimo hingmo no tui ye se chung kauma salai nai tini le. Bono Bible ni tang no skang pore na, Hebrai bsung sung 11 mtang tang 6ma no sisa chung nailai nai. Hebrai bsung sung 11 mtang tang 6ma no. Khathoimo ni bade le Isor no khaham ri mai ya. Tma ong mi, keha suh Isor ni samo ste ni choung khe, choungnai le Isor no tong ou, akhe bung no rtuhnai no le khakchang sing ri ou, hing ye khathoi ni nang ou. Isor bini sasaoh kthar pormo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. Bo khathoimo ma, khathoimo kroi ha sing khe Isor no le khaham ri mai ya hing chung nuh ou khe, jang bai Mathai bsung sung 7ma jila rao chung nuh ou, Mathai bsung sung 7ma mtang tang 21ma jila rao chung nai ha sing khe, nrao ang no o Chubagra, Chubagra hingmo bai le nrao sorgo ha le ha ni mai ya. Himba Mpha khatungmo dei khe tongnai brouh rao no se, brang se mai nai hing sa ou. Arphuh le brouh gbangma rao bodei khe sa nai, nini mmung wo nini kautma rao chung sakhouh ye tong ya dei, nini mmung wo chung mtai hamya rao ruhkhlai tong ya dei, hing ye sa nai. Hing pho ang brao no sakhlai nai, nrao le samung hamya rao tangnai rao, nrao no le ang sning khaoh ya, ro nching yo, chalma wo thanngsra di, hing ye Isor ni kautma wo chung Mathai bsung sung 7ma no chung nai khe chung nuh ou. Aro ba ye brouh gbangma Christian khathoinai ong ye chung, o Chubagra, o Chubagra hing ye bung no reinglai ou, uaingsouhma pho sainglai ou. Akhe Jisu Khristo no Isor Bsala hing pho no si ou, khe no Christian hing ni je no chung chung ye, himba Isor no khe khaham rimo, brekhe khe Isor le khaham yag, brekhe khe bung le khakchang yag, abo no le chung si ya, himba bung no chung saing ou, O Probhu, O Probhu hing joto brouh pho reing ou. Himba ro Bible ni wo se chung nuh ye tong ou, boro wo, chung tai pho ang sakhouhmo wo. Bsung sung 7 mtang tang 21ma no, ang no nrao o Chubagra, Chubagra hing ye reingmo bai le kchuha wo le nrao hahmai ya. Himba Apa ni choungmo dei khe tangnai brouh se hah nai. Nang phuh le brouh gbangma se aini thing yo saphai nai, O Chubagra ha, chungba nini mmung bai Isor ni kau sa ye berai ya dei. Bo le khathoi ya rao no le sa mi ya hing chung si mai ou. Khathoinai rao no sa mi se hing ye chung srai khe nuhmai ou. Akhe abo mthaoh ya ang nini mmung wo, akhe nini mmung bai mtai hamya rao ruhkhlai tong ya dei. Mtai hamya rao ruhkhlai tong ya dei. Luk jila chung, bsung sung 13ma no bono chung nai khe chung nuhmai ou. Bung Jerusalem wo thanng ye, akhe para state state rao berai ye, para mkrung krung berai ye bung Isor kau sa phuh wo, bung no bini sichu rao kau sungmo ni deing yo se bo kau no bung sakhlai ou. Ar mi, arphuh somoi yo duari kauphi phai ya man kau pho boro bung sasa ou. Bsung sung 7 mtang tang 15ma jila rao wo mphang bai bthai hingmo wo se kauphi phrungnai rao ni khe ye tikna ong di hing ye samo rao pho tong ou. Hing khe mphang bai bthai no pho si ou, mphang kaham se bthai kaham thai ou, hing khe mphang hamya le bthai kaham le thai mai ya hingmo rao pho pah boro wo chung nuh ou. Akhe dokalam choih hingmo rao boro wo mtang tang 13ma no chung nai khe chung nuh ou. Boro chung si ya naima khe, brouh bangma khathoinai ong ye chung Jisu Khristo no khathoi mi hing ye brouh bangma rao Christian hing no chung mondoli members hing no chung tongpai ou, himba Isor le chini thangmung wo kha de khakchang khakchang yag ya hingmo se taoh wo se chini naisnama khe. Tma hing khe khathoinai mthoh wo mosto khe ye uklau ngsloihmo chung taoh ni purthimbi yo chung nuh ou. Jisu Khristo kma sa, ang phai ni sampha phuh le brouh gbangma uklau ngsloihpai nai, brao ni khathoimo no bera pai nai, ye ong ye uklau ngsloihpai nai, brouh gbangma no le phila nai, philnai duari no kau la nai. Kau krung brouh, kau krung rao ni kau rao, abo rao no khna ye se ajang jila brang thanngpai nai. Isor ni kauthai yo pa Jisu Khristo se bung sasao tongmo tong ou. Abo dei khe no bo purthimbi yo ong ye tong mi. Akhe mondoli ktokto mega church hing yagmo rao pho, abo dei khe no England rao wo, akhe tete, raijo ktokto rao wo, girja ktorktor rao no phungkhaoh ye, abo no se phakhaoh ye, ada no khe supermarket khe man baoh panda wo, ada khe bu Muslim rao pai ou, ada khe Hindu rao ni mondir rao chá thanng ou, abo dei khe thanng ou. Mang bo ye hing sing khe brang si ou, brang pho Jisu Khristo no Isor bsala hing si ou, khathoi ye no yachaoh mi hing ba ou, are pho Isor ni khahammo brang thing yo kroi. Isor no khaham rimai ya. Mang bo ye brang Isor no khaham rimai ya hing ya sing khe, Isor ni kau ain, brang thing yo Isor ni kauthai abo dei khe brang hing ya ongthao mi. Boro Bible khe chung nuh ou, bekhe Isor no khaham ri ya nai. Khathoimo ni bade le Isor no khaham rimai ya hing sa ou. Khathoimo le jang bai chung Jakob bsung sungnoima jila wo chung thanngphi khe chung nuh ou, khathoimo le samung tangmo kroima ni khathoimo bsaoh le kthoi se hing ou. Hing khe uchih ro Mathai yo pho chung nuhphi ou, chung naiha sing khe taingphuh no mphang bai bthai. Mphang kaham se bthai kaham thai ou. Bsu blung le bthai kaham le, grape le chung mai ya hingmo dei khe. Achai kta gboi khathoimo gboi nung ong ya sing khe bthai no thaimai ya ong nai. Nung saohthai ye thai ni chung pho abo le thaimai ya ong nai, ma mi sing khe nini thing le abo Isor bai khe kayagmo mchloi achai ya, kayag ya kho bo ye. Nini thing yo maichloi, nini khaphang wo abo mchloi boiboi daoh daoh khe kayagmo ya kho bo ye nung brekhe achai ye brekhe bthai thaiphi mai ni. Are mi nung saohthai ye, 10 aigya no, Isor ni tuimungma, Isor ni yaphang pho Sinai hathái yo Mousi no ri yagmo abo tuimungma thaichima no nung kremen kremen khe tuimo bai khe sorgo thanngmaima Bible wo soi ya. Akhe abo tui pho no nung thanngmai ya, ma mi khe tui pho no tuimai ya. Abo ongphi ye uchih phola ni bthai ro thaiskuh chung nuh ou Galati jila wo, abo thaimai nai pho nini phaing bai le nung thaimai ya. Ma mi sing khe Isor ni mchloi Phola Kthar nini thing yo ason lamo ya sing khe, ong ya, abo le khathoimo ni deing no chung maimai ou. Khathoimo no Jisu no nung khathoi ye raja bai tuikhouhnaiha hing ye khathoi ye yachaohmo ni deing no abo Phola Kthar no chung maimai ou. Ma mi sing khe Bible wo chung no samo, abo Jeremia bsung 31ma, tang 31ma wo chung nuh ou, abo tola par chung pore khe tang 22 rao, tang 23 par pore khe chung nuh ou. Aboro wo chini bkha bsing yo se bung bini kau ain, bini tuimungma no soi ye ri nai. Aphuh le keha brouh pho nung no Isor ni kau la di hing phrung ni nang si ya hing sa ou. Yaphang phuh ni abo tuimungma khebu, abo kau ri yagmo smai khebu, abo Sinai hathái ni ain ong ha na. Abo khe kau thaichima. Abo no khe yaphang phuh wo brang no Isor bai khe ri yagmo no brang spái khui ou. Himba abo yama. Abo tuimungma no brang spái khui ou, himba nrao no ang smai kta ri nai hingmo, smai kta khe sbo Jisu Khristo bung. Chini baoh panda wo kros wo thoi ye chini baoh panda no tuikhouhmo bung samung tang nai, akhe abo no khe nung khe khathoimo ni deing yo maimai ya naima. Isor smai kta khasnamo tong ou. Abo dei bai khe ong ya mani khe ye chung Isor ni mmung no chung mai ye Christian ong thanngmo chouh bai khe le abo no chung maimai ya. Abo dei khe no chung simai ou, brouh le tuimungma no tuimo bai, akhe saoh samung kaham tangmo bai, brouh saohthaihmo bai, 10 aigya rimo bai, girja hahmo bai, akhe nung saohthaih ye arao nu ya ye tongmo, boitali boitala ong ya ye tongmo bai khe sorgo raijo thanngmai ya. Akhe Isor ni mmung no thanng la ye, O Probhu, Probhu hing nung prathona khe ye, kah ye, rang sung ye, mai chá ya, nu ya, prathona khemo bai khe pho nung Isor no le khaham rimai ya. Bung no khaham ri ya nai khe, bsala Jisu Khristo bung se lama, jang boro doka lamchoih hingmo chung nuh ou, Mathai bsung sung 7ma, mtang tang 13ma wo khe, nrao lama kpling choih dei khe se hah di. Abo lama le sbo ong no. Sbo phi ye Bible wo lama hing samo le, lama kpling choih hing sa ou. Jisu Khristo bung sa mi se. Tma hing khe, doka kuar bai lama ktor dei le hamyama wo klái ye thanngmai yag naima tong ou. Bo purthimbi ni tuimungma, bo purthimbi ni himungma joto suh le lama kuar no ha, abo ajang jila chung sa ni nangsi ya. Himba Isor ni tuimungma Jisu Khristo ni deing ching yo chung no ri yagmo, abo khe lama kchoih, Jisu Khristo bung se lama. Akhe bung no nung khathoimo ni deing yo ching yo nung yachaoh ye la ha sing khe, Isor ni kuare nouh se nung le ong ha. Isor ni temple nung ha, ma mi khe nini pap nangpaimo bo, nini temple no Isor ni kuare nouh chari ha, nini khaphang. Yaphang phuh le Soitan se raja chá tong ou, aboro wo nini mormo kcham se raja chá tong ou. Himba Jisu Khristo no nung jokhon ni purthimbi hamyama joto khe nini tongmung chaya joto hamyama joto no tangmo, joto tangmo ni kha pherao ye Jisu Khristo no raja bai tuikhouh nai ha hing nung khathoi ya ma. Abo khe Mathai no Jisu Khristo bung nijer sa ou. Bkha slái sra di, sorgo kchuha le ro se souhphai ye tong ha, hing Jisu Khristo khe sa ou. Sorgo kchuha le kma hing khe the kingdom of God. Sorgo kchuha Isor ni ha le buktui yo ha sing khe, Jisu Khristo bung bsaoh se khe bung no nungmai ha sing khe abo sorgo kchuha le nini se souhphai ha. Ang bo no nini ha souhphai si thou hing ou, thy kingdom come hing chung phrang. Isor ni ha chini thing yo souhphai khe abo le bekhe chung mai hing khe khathoimo ni deing yo chung mai ou. Abo khathoimo ni deing yo se chung jokhon Jisu Khristo no mai ha sing khe, abo khaphang yaphang phuh ni khaphang kha kcham, nini tongmungma kcham, nini choungmungma, nini hingphlaimungma, nini tangphlaimungma, joto no slái ye sukhlai hihnaima, ruhkhlai hihnaima Phola Kthar nini thing yo Isor ni thing yo, Isor ni deing ching nungmaimo abo smai kta. Isor kha snammo nung no Phola Kthar bai nung no morsu ha, Jisu Khristo no nung yachaohmo sal bai di no. Abo bini tuimungma dei khe nung hing ha sing khe Isor nung no kha ham nai. Abo le bekhe khathoimo lama wo Probhu khe tuinang nai. Abo khathoimo le kma samung tang ou. Abo khathoimo le, abo khathoimo bai kheno bini pap no bung bo le hamya hing ye sikhlai ou, akhe abo pap no tre tang si ya ye, abo samung hamya bini thing joto tongmo mormo hamya no bung sningkhlai ye, sningkhlaimo moha chouh ya, abo no bera ye Jisu Khristo ni thing yo thanng ou, bini loge ruhphreh thanng ou. Abo deima khaphang bai khe Isor no moingnai rao salboi Isor ni buskang wo krikoloi khe ye Probhu no moing ye tongnai rao no se Probhu khe hamya ou. Smai kchamo chung nuh ou, khathoimo ni deing yo Isor bai khe tongmulthih hing yagnai rao no, Hebrai bsung sung chisama mtang tang ha nching yo mtang tang kurnoi, mtang tang kurnoi jora chung nai khe chung nuh ou. Aboro khathoinai rao Enok song, aro wo, Abraham song, Noa song dol, Sara song, joto Dayud song rao no chung nuh ou, Hebol song rao no chung nuh ou. Yaphang phuh wo brang pho Isor no khathoi ye, Isor no krikoloi ong ye bini tuimungma no hor sal bkha rimo bai kheno Isor ni kau ain no brao hor sal bkha ri ye Isor ni choungmo no brang dam ri ye brang ni thangmung wo Isor no number one brang ting ou. Brang ni thangmung ni number one ting ou, Isor khe brang ni raja ong ha, khe brang no Isor ni kau ain no brang pheh ano hingmo se brang krimo betha tor ou. Abo dei khe se brang hing ou. Abo ong ba se brang no khathoimo ni deing yo brang no brouh thih tongmulthih hing yag ou. Himba abo brang tangmo ni baoh ya. Himba brang jepho Jisu Khristo no jepho nung ang khathoi ha sing khe, Isor ni tuimungma le nini thing se thanng ha, bsing yo se tong ha. Khaphang wo Jisu Khristo raja chá thanngphai ha. Hing khe bung raja chá ha sing khe, raja ni kau no nung la nai nang ha. Ang bo no je brouh pho aini loge ruhphreh choungnai le, bini sasaoh ni kosto no kosto hing ya ye, salboi bini kros no bal ye aini loge wo ruhphreh ni thou hing ya ha le. Isor ni tuimungma tong ou, abo pho abo le yaphang phuh wo kauthai chima tuimungma ya. Himba abo kauthai chima bagraha se nini thing yo Phola Kthar bai khe smai kta kha ri ha, hing khe abo Phola Kthar nung no brekhe tuinang nai. Abo Phola Kthar ni nung no tuinangmo le brekhe tuinang nai khe Jisu Khristo ni akol tongmung. Kma no khe di hing, kma no ta khe di hing. Abo no se sal bai hor bai khe kro ano hing ye brang choung ye hing ye tong ou. Himba Jisu Khristo no khathoimo ni deing no brang le sorgo raijo thanngma ni license le brang le mai no thanng ha. Himba brang thing yo abo license brang maimo bagraha. Sorgo ni brouh bo de sorgo ni tongmung no brang ni akol bai khe ye phnuh ou, Jisu Khristo kma no khe abo no khe ou, Jisu Khristo kma no ta khe di hing abo no khe ya ye tong ou. Brang klái mi ongphinang pho brang bahcha ye, Kchusoyang bini yakthu, brang ni yakthu no brang rom ye bahcha si ou. Probhu nung basoh ye tongnang si thou. Boro chung tre smai kchamo chung nuh ou. Waihama Samuel bsung sungchrama mtang tang 22ma wo khe, boro chung nuhmo khe Raja Saul no chung nuh ou. Raja Saul no thanng ye brang ni sutru no thanng ye lob taing smoihpai di, brang ni raja keha chrai khnai joto brang ni muima rao joto no, rang nangma joto suh aboro muima, yak bai ri yagmo muima rao joto no, mayung korai, joto aboro wo msu rao, bera rao, magingang rao, joto no pho taing smoihpai khui di hing yagmo. Himba kma no bung khe, abo no kaulai ya ongphi ye, joto no no bung mchemlai ha, himba brang ni raja no kha ye tuibi ou, akhe msu klaktokto brang bung so tuibi ou, khe bera klaktokto. Ma khe ma hing khe Isor no puja ri ya naima. Isor ni thing yo haya wo thaih ye puja khe ye yaphai ya naima mui khe ye tuibi paiphai ou. Arphuh wo bung no brekhe sa yag Samuel bai khe, Isor ba nung no kau lamo ni slái yo, kau lamo ni slái yo puja khemo, kau lamo ni slái yo bo mungdali rimo no de Isor ba ham yag ku hing yag ou. Abo dei khe no sa ou, abo dei khe no bung no Isor bai khe ye bera khui yag ou. Isor khe kau lamo ma se ham ou, kau lamo ma le kma khe Isor no bung chung ham ha sing khe bini kau no chung la nai. Nrao se ang no ham yag ha sing khe aini kau rimo rao no nrao la nai. Hing khe Probhu le kma kau rimo ktother khe tong. Isor no chini bkha joto bai, chini raohmo joto bai. Dayud khe sa ou, O aini rangma Kchusoyang no baju di, aini ousing tongnai joto Kchusoyang no baju di, hing sa ou ne. Abo dei khe no, chung pho chini raohmo joto bai, chini phaing joto bai khe ye Kchusoyang no ham yag nai se. Abo se khe Probhu nini choungmo se ongnang si thou, aini choungmo dei ta ongnang si thou, aini raja bai tuikhouhnaiha le Probhu nung ong mi. Probhu nini se ong ha hing ye chini bsaoh no dam khe Probhu ni buskang wo surrender chung khe ma khe chini samung. Abo le waiha ya, thangmung wo waiha ya, himba thoi ya ha ni jora wo Probhu ni thing yo chung yaphaihphlai ye chini bsaoh no bung bai khe samung wo phrangmaimo khe chung tongphlai nai. Mathai bsung sungbama jila wo chung nai ha sing khe phola ni bkhaoh ksu khe tongnai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Brekhe hing khe Probhu khui le ang le tongmai ya, kchuha wo pho nini nung bade le, Probhu Jisu nung bade le, sorgo wo aini khakchangmo tre sbo tong, roha wo pho nung bade le, tre ang khakchang nai se kroi. Chung kuare rchahmung ro chung Isor no se khakchangmung khe la ye bini tuimungma, bini kau ain, kma no chung no sa, kma no khe di, kma no ta khe di hing, abo no chung hor sal wo chung bkha ri ye Probhu ni choungmo no se chung number one khe chung ting ye, nini choungmo dei se ongnang si thou Probhu, aini choungmo dei ta ong ni si thou. Hing ye salboi ye nung thoi ya ha porjonto wo Isor ni choungmo no number one nini thangmung wo ek number wo nung ting ye, Probhu no number one nung ting ye, nung khebu dui number wo tongnai. Bchi ha. Brouh bangma le Isor no sasaoh ni thangmung wo tin number wo, char number wo ting ou. Sasaoh khebu abro raja chá ou. Abo dei ma no le Isor le khakchang ya. Hoitoba brang girja pho no hah wo, mondoli ni je ain deing yo khe ma le brang pah no khe ou, por pho no brang la ou, jeba pho no brang tang phi se kremen kremen khe Isor ni samung no brang tang ye no tong ou. Himba kmang ba ye abo mondoli yo asuh khe samung tang tong daoh ye nini nouhkhong wo khakchangmo kroi ongphi, nini nijer wo pho khakhomma mang mai ya. Akhe Isor pho no asirbad mang mi nung no ri ya ongphi hing khe, Raja Saul dei khe chung ong ye tong sei. Puja khe ou bung pho, jater jat saohthaih ye no, msu klak tokto rao, akhe bera klak tokto rao no thaih ye Isor no puse dan de bonje mi hing ye bung pho saoklemung dali ri ye Isor no khakchang ri choung sei. Himba Samuel ni mkhun dei chi kau lamo ni khui le Isor le bodeima mungdali rimo no le bung le ham yag ya hing ye sa se ha. Aro ba se bung no raja ni khukhlai yag ou. Brouh gbangma le Christian chung tong ye Isor ni tuimungma no khebu kau la ya mani, Isor bai khe chung no smai ri yagmo no khebu kau khna ya ye, Isor ni choungmo, Phola Kthar ni chung no brekhe tuinang choung, ajang jila khe hing ya mani. Prathona pho khe mai ya, Bible pho pore slah ya, je chini icha khe chini thangmo chung hing ye decision pho are no. Isor ni decision no naising ya, chini decision bai khe chung ministry pho khe ou, chini decision bai khe chung mondoli pho tang ou, chini thangmung salboi yo pho chini decision bai khe chung tang tong mi. Isor no prathona khe ye kri koloi hing ye, Probhu, bo le nini choungmo de, nini choungmo ya de hing ye, aini choungmo tang thou, nini choungmo se ongnang si thou hing ye Probhu ni thing yo sasaoh no zero wo khukhlai ye, Probhu no number one no ting ye, bini choungmo no naisao ye, bini decision no naisao ye tongmo bai khe ye hingmo ong ya mani khe chung hing khe ba mondoli thoikhlai phi ya na. Sasaoh ni thangmung wo pho je suh saohthaih ye tang tong daoh daoh pho no kraikhlai ruh, kláikhlai ruh khe se khathoinai rao ong tong bo se. Aro ba ye chung Isor no khaham rimungma jila wo se chung saohthaih lai sna. Brekhe chung khaham ri ya nai. Khathoimo skang ajang jila chung pherao gana. Jisu Khristo no nung khathoi ching phuh wo nung khakchang ou, khakhom ou. Ma mi sing khe, joto suh nini hamyama no nung nuhkhlai thanng mi, Isor ni kauthai ni deing yo nung nije no pap nang hing ye. Akhe nung pap nang ong ye nung le noroko thanngma mchang thanng ha hing ye Isor ni tuimungma, Isor ni kauthai ni deing yo nung nijer pap nang hing sikhouh ha. Himba Calvary cross wo nini pap ni saoh slái Calvary cross Jisu Khristo thoi ye bahcha ye sorgo raijo wo thanngsao ye nini baoh panda zaga zai khe sao mi hing bung nung no sakhoinang ha. Akhe abo no nung khe khathoi ye yachaoh ha ong khe khakchangmo khakhomma nini thing souhphai ha. Mang mi Pholakthar nini thing yo ason lam sei. Himba abo Pholakthar nung mai ye asuh chouh khe achouh tongma de, are ya. Abo Pholakthar nung no buktui tuinang nai hing khe, Jisu Khristo ni tuimungma, Jisu Khristo ni lama wo se nung no tuinang nai. Bible wo chung no Jisu Khristo kma phrung khuinang, abo no se nung no tang ri nai. Abo no nung hor sal bkha ri ye, tikna khe bini baoh panda wo surrender nung khe ye tong mi sing khe, nung Probhu no khaham ri mai nai se. Isor nini thing khakchang nai. Himba nung tangkro bi ye Raja Saul dei khe nung bimo nung khebu, tini yo no nung Probhu ni thing yo skupa re ye, Probhu ni thing yo nung kri koloi khe ye, Probhu no nung khoma saing di. Joto suh nini hamya che nung tangmo joto no bera ye, Probhu ni thing yo kta khe bung bai khe ye thalaimo, bini thing yo nung surrender kta khe khe. Abo ong khe Isor ni phola nini thing yo uchih khaham phi nai. Are sing khe Isor ni phola se kha dugu nang thanng mi, chini thing yo Isor khaham ya thanng ha, prathona pho raing ye thanng ha, prathona pho no khemai ya, Isor ni kau pho sanchu ya, Isor ni kau saphinang pho, bini choungmo bai sa ou, Isor ni phola bini thing yo tong ye saphai ya. Aro ba se bini kauthai rao raing phroh ye thanng ou, akhe Isor ni samung bung tangmo rao pho khamre bakhan bai bung ong ye thanng ou, ma mi khe Isor ni choungmo dei ong ya ongmo ni baoh ye. Aro baoh ye nang phuh wo pho, Jisu Khristo phai phuh wo pho bini baoh panda mai bandra kroi ong nai. Ma mi o Chubagra ni mmung wo ang mtai hamya ruhkhlai tongmo, Isor kau pho sa tongmo, nini mmung baoh ye ang ministry pho khe tongmo, doso ek pho ri tongmo, nini mmung bai khe mondoli ang president, secretary pho ang ongbi phaimo se, juaing yo pho ang akhe tangphaimo se, ang pastoral ministry pho tangphaimo se, ministry speaker rao pho ongphimo se, hing pho no samai ou himba, Isor ni Pholakthar se nini thing khaham ya ksung ha le, abo rao le sorgo wo record ong nai hing ye ta choung di. Nini samung le Isor ni buskang wo lachi nuh nai se nung. Aro baoh ye phai di, Isor no khaham rimo jila chung thanng na. Chini khaphang no ksu khe khlai ye Probhu ni thing yo, ang ba kma wo krobi ha, ang ba kma wo tang dera ha, Raja Saul dei de ang ba ong tong. Himba Raja Saul pho no dera ou, Raja Dayud pho no dera ou. Himba Raja Dayud le kha pherao nsi ou Probhu ni thing yo. Kri koloi khe bini khaphang joto bai khe ye Isor ni buskang wo bini ri rao no chihkhaoh ye, cháya nung ya khe ye Probhu ni buskang wo bung ka ye rangsung ye pherao ye thanng ou. Ang no nini tuikhouhmo ni khakchangmung no pherao ri phai gra di. Aini thing yo phola kta khaphang kta no da ri phi gra di. Tui aini thing ni phola no nung ruh ye ta tinang khora di hing bung Probhu ni thing yo ka ou. Abo dei khe ye bung kha pheraomo ni dei khe no bung kta khe Probhu bai khe bung no yachaoh ou. Abo dei khe no Isor bai khe bung no kma hing hala, aini khaphang ni brouh hing yag ou. Aini choungmo dei khe ma brouh no ang mai ha hing yag ou. Are mi smai kta ni Isor ni bsa rao le bodei khe no chung kláiphinang pho chung bahchaphi ya nai sei. Ma mi khe chini yakthu le Kchusoyang se bung ong mi. Are mi phai di, Isor le bini brouh rao ni yapri no le bung se nai ye tong ou. Bung klái ye, bung khahammo dei khe hingnai rao ni yapri no le bung thir se khe tong ou. Akhe bung kláinang pho bsar kái ye le bung klái ya hing sa ou. Kma mi sing khe Kchusoyang se bini yakthu. Are mi phai di, chini thing yo Isor ni Phola Kthar tongmo no Isor se chini thing yo tong mi, a Phola Kthar Isor chini thing tong mi. Bung no chung kha dugu nang rimo hing khe chung kha pherao lai na Probhu ni thing yo. Kta khe, akhe khathoimo ni bthai no chung phnuhlai na. Ma mi sing khe bthai kroima ni le abo khathoimo no le khathoi mi hing ye samai ya. Bthai thai ya hing khe mphang pho se taingphai se ma khui ou. Aro ni bai takhu rao mkhu rao, mphang kaham ong khe se bthai thai mai bli khe. Abo chini mphang le sbo ong no hing khe Jisu Khristo wo se chung thanng ye, chung achai tangmo ba Jisu Khristo ni khupor kaham, kautma kaham di se chungba achai tang bli khe. Aro mi abo kautma kaham di achai tang ha sing khe, abo kautma kaham wo se chung pherao lai phigra na. Phai di, yaphang phuh nung achai kta ongmo ha wo, chung achai kta ongmo ha wo pherao lai na. Jisu Khristo ni thing yo chung kri koloi khe ye, bung no muhtui bai khe kasa ye saingsalaigra na. Abo ong khe se chini ha no bung hamri nai, chini nouhkhong no hamri nai. Khe chini thing yo khakhomma kta souhphai nai se. Khahammo ma chini thing yo souhphai nai. Khakhommo bai khahammo nini thing yo tong mi sing khe nini mkhu ni thing yo kau baihkhouhnaiha phuh le kau kchang sakhouh ou. Khahammo ni kautma bung sakhouh ou. Abo dei bai khe se Isor no chung khaham ri ye tuinang mai ou. Abo ong khe se nini thing yo phola bthai thai skuhma pho nung saohthaihnai nang ya bai khe ye, khatungsung nuhma, hiyaoma, khalauma, abo deima rao sasaoh no mthama ma rao bangma abo thai skuhma nini thing yo nung saohthaih ya mani thai ye tongnai. Abo bai khe nung Isor ni samung no nung tang ha sing khe, nini samung wo Isor khaham nai sei. Isor bini kauthai kthar sakhouhmo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. Amen.